ma'am. Mochi buns. Opo. Ay, di mo pa nahawakan, ma'am, no? Ganun siya, ma'am. Para siyang, kulang na lang may sound effects. Chut, chut. Diba? Kung mga ganun siya. Boink, boink. Ala, ba't napilirit? May bagong laruan nga sa TikTok eh. Pag ginawa kami yung sarili. Alam niyo yan, ma'am. Oo, diba? Sana ganun din to, no? Pag pindan mo, chut. Tananan. Merch next time. Maganda yung pag ganun, no? Para napupunit din, no? Yan, ito po yung mga bestseller ko dyan eh. Mga bilog ko, ma'am. Yan, baka po. May free cake pala akong promo ngayon, ma'am. May magustuhan kayo, ma'am. Ito? Parang tayo. Try nyo na magkaiba, ma'am, para maghati kayo, di ba? Half-half kayo. Coffee ba? Oh. Coffee ba nito? Guys, peach mango. Free touch din, ma'am. Pwede. Coffee ba? Kaiba naman tayo. Gusto ko i-try ito, pero chocolate. Sige po. Ito. Chocolate tsaka peach mango. Anong gusto niyo, ma'am? Yung isang peach mango, tapos isang chocolate. Okay po, ma'am. Okay na yung kita mga tiyan natin, ma'am, no? Okay lang yan, ma'am. Huwag muna tayo huminga lahat, ma'am. Tara, breathe in. Pumasok na kami doon, hindi kami nagbawalan. Ba't may requirements ba doon, ma'am? Hindi, puro pang anak-anak. Kailangan ba parang parang expecting, gano'n ba? Gano'n. Hindi naman. Pero gano'n yung mga gamit nila. Magkunyari ka na lang, ma'am. Ikaw magbabayad ng boat, ma'am? Or, okay. Sila, ma'am, baka may gusto sila, ma'am? Kasi may sets of 4 ako, ma'am, eh. So, pag, mas mura siya pag sets of 4, ma'am. Mas mura daw pag sets of 4. Baka may gusto kayo. Baka may gusto pa kayo, ma'am. Sets of 4, ma'am. Kumaga pag apat, dalawa na kasi nabili nila, ma'am. Baka pag may dadagdag kayo. Peach tsaka chocolate. Sige, ma'am. Strawberry sage. Sige po. Ikaw rin ba magbabayad mo na, ma'am? Tapos, Bayaran mo. tapos bayaran ka na lang nila. Iba po, ma'am, eh. Iba yan. Kumuha ka na rin doon, ma'am, oh, di ba? Support Diba? local, di ba? Nape-pressure siya. Ano yun, ma'am? Nape-pressure siya. Coffee ba daw itry mo? Ito kinuha na. Hindi wala na to. Peach Choco SP, Peach Choco SP. Malaki na lang na, ano. Malaking plastic na lang. One more, ma'am. Pwede raw. Pwede, ma'am. Pwede, ma'am. Pwede po. Sakto. At least malaki discount kasi 150 yan, ma'am. So, pwede. 150 rin kasi yan, ma'am, eh. Opo. Mga 10 minutes pa siya. Wait lang po Okay lang, ma'am. Hindi namang TikTok yung Okay lang. i-upload ko. Di bali, mga chan lang naman mga nirecord ko, ma'am. Ayun, mga chan. Huwag ka muna huminga, ma'am. Sana kuya Uy, pumili ka na. Yeah. Ihanda ko na lang muna yung ibang in-order niyo, ma'am. Ay, ma'am, mochi ban. Pili ka lang, ma'am, Strawberry. Saka ano pa po, ma'am? Chocolate. Anything else, ma'am? Ay, sige. Gusto mo basahin ko lang yung listahan mo, ma'am? Or ano? Sige po, Pwede ma'am. mo naman Basahin. makuha. Black sesame. Ay, 3 lang po, ma'am. Okay po, ma'am. May listahan pa si ma'am. Ay lang, ma'am. Bili ka lang, ma'am, Lemon lime. Apo. Ma'am, tawag po muna. Sabihin mo na lang yung last item mo, ma'am. Or gusto mo, i-send mo na lang muna yung ano, ma'am. 470 lang yun, ma'am. 470. Oo. Kahit yung ganito, ma'am, sulit na siya, ma'am. SP Choco Black. SP Choco Black. Antayin ko na lang yung last item mo, ma'am. Yung 470 discounted. Apo. Masulit kapag ganyan kinuha mo, ma'am. Kasi 150 yan isa, ma'am, eh. Black, SP Choco Black. Kasi yung total nila, ma'am, 370 na. Eh, 470 yun. 100 na lang lumalabas. Apa, okay na, ma'am. Sige pa, ma'am. Nandun na po yung ano. Ma'am, 370 lang sa'yo, ma'am. Nandun na po yung plastic. Or hiwalay gusto mo plastic. O okay na yan.
Dadagdag ka pa niyan, ma'am? Okay. Ma'am, balik ko na po to. Salamat mo, ma'am. Apa, thank you, ma'am. Ma'am, pag-apat kasi 470. Gusto mo dagdagan. Thank you, ma'am. Kasi 370 na yun, di ba? 470 pag-apat. So, 100 na lang. Opo. Sila ganun din kinuha nila eh. 3 lang yung orderin nila. Naging 4. Sige, tanong mo na lang, ma'am, kung anong ano. Bigay ko muna to, ma'am, yung current order mo, ma'am. Sabi mo makasave siya. Ang kinuha nila ganito kasi 150 to, lumalabas. 50 na save nila. Opo. Pero kahit ano naman dyan, ma'am. Pingaw na, 30, pingaw 30. Hi, ma'am, mochi buns. Ay. Mochi buns, ma'am. Hi, sir, mochi buns po. Ay, ma'am, may sugar free din kami dyan, ma'am. Would you like to touch it, ma'am? Para may idea kayo sa lambot niya, ma'am. Nalambot siya, ma'am. Isa Singaporean bake shop, ma'am. Yes, ma'am. Baka may magustuhan kayo, ma'am. 470. Kung mga 100 na lang po kulang niya eh. Comment kayo, ma'am, para tag ko kayo. Thank you, ma'am. Hanapin nyo na lang yung mga tiyan nyo, ma'am. Hanapin nyo yung mga tiyan nyo. Gloves po yan, ma'am. Thank you. Bigay ko muna yung sukle mo, ma'am. Ay, ma'am, pili ka lang, ma'am. Gusto mo ba ng sugar free, ma'am? Ito, ma'am, sugar free natin. Tikman mo na daw nila. Dun sa pa, malalaki daw. Baka dalawa lang kasi anak. Sige. So, hindi na magdagdag, ma'am, na? Okay lang po, ma'am. Ay, ma'am. Sukle mo, ma'am. Di ba hindi kayo nagdagdag? Thank you, ma'am. Sa inyo po, ma'am. Ay, gusto mong hawakan lang, ma'am, para may idea ka sa lambot niya, ma'am. Lambot. Lambot siya, ma'am. Sugar free, ma'am, yun yung mabenta sa akin, madalas sugar free. Ay, pag ganito naman yun, ma'am, dalawang piraso na yun, ma'am. 2 pieces na kasi yun, ma'am. Ano po yun, ma'am? Moist cake siya. Pwede pong mocha, pwede pong chocolate. Nasa inyo po yun kung ano mas gusto niyo. Hi, ma'am, mochi buns. Would you like to touch it lang, ma'am? Para may idea ka sa lambot niya. Lambot siya. Sa TikTok, ma'am, you might have seen it, ma'am. Hi, ma'am, mochi buns. Ikaw, ma'am, hawakan mo din siya, ma'am. Maybe you've seen it on Instagram or Facebook po. Mga reels, ma'am. Shorts din. Hi, sir. Hi, ma'am. Mochi buns. Hi, ma'am. Mochi buns po. Would you like to touch it, ma'am? Out of curiosity, how soft they are. It's a very soft, fluffy, soft and fluffy. If you want sugar-free, ma'am, meron din tayo sugar-free. May magustuhan kayo, ma'am. Mga sets din kami, ma'am. Thank you, ma'am. Hello, ma'am. Mochi buns.